Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokahoma, yaohomsinme, Board of Deacons, Society bingwui kathāna sāda khaleibing, kala rākazang yaonaosan saikorali iwui khayākashi rimeithuida midalei. Kala hikathā aman kasak atam samkaphangwui vangla iwui ringkaphā ningkashi program committee bingli phongshokdalei. Chieina ngasoda Jishu Khristawui mingli i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salamla phongshokli. Mi kachungkhawui vang zakmai katharla ngasādalei, kala khakshotla kathar ngasādalei. Varivarana hithāda aman saklāk eina samphang khangasak atam hiwui vang Varelila kachungkha ningshiya. Aja Father's Day hili avāva sāda rāngarumda khalei katongali latluishitta iwui shong eina ringkaphā Father's Day wui wish sādalei, kala seihā sak einala hithāda hāngngaiya. Varivarana ningkachānga avā akhali sāngasak khangai, avā akhali ana kaso kahai ningtharlāk eina otphun chi singkhuida Varivarawui ningyāng khaunglungli mirin paida okathui ngasāserranu kaji hi seihā sak eina vaokashokna. Aja mikahai theme hi Vareli katheiya avā akhawui sāman. Pāshok kahaiya Psalm number 128 hili pheisin sālaga matuira. Vareli kathei kaji hi khili kahokhala? Khili Vareli kathei da hokhala? Theme wui athishurda mikumo akhawui mirinli, avāva akhana mirinli sokhami sāman samphangki kaji hiva Vareli kathei hi tungli leikahaina. Chieina khilākkhala Vareli kathei kaji hina, chi eina rimeithuida ithum machukngarumngai. Achon thang ishi thuikahaiya Sunday chili ngazin service UTC hiwui principal na thānlaga ojābing kala katamnao ithum katonga hi haokaphokwui introduction khuikakā eina ngasoda worship service hili khuikā kajina. Chili principal na, cho, nathum achichāwui introduce sāpaira da, ithum katharnaobingla ojā ngarāla introduce sāser hailaga naomeithuida ara. Arui worship service li matuikida khaleiya speaker pa hili introduce sāmika. Kha ina masāla, ina speaker hili katheili langmeida, mataimeida ili katheiya speaker pa hili, ina katheili langmeida katheiya mi leiakha, ojā ngachaiwui eina kachikathāna rālaga introduce rāsālu da hoshok jina. Chieina ojā ngachaiwui eina akhana thuilaga ana sāmi, kathāda sāmikhala jiakha, aja ngayā speaker sākida khaleiya Reverend Doctor so and so hi achālakha zingkum 10 lāngda ini ot sāngarumsai. Ini mathālāk eina theimasui, hikathā mina, a hikathāli ot sāsaiya, ila ot sāngarumda leisaiya da ana meisaina speaker pawui maramli hāngchithei. China hāngda khalei kakhalatva, principal, ishiwui principal hiva, principal akha sāda speaker pa hili ana contact sāda leira. Khipāna guest speaker sālaga rānikhala kaji a theiser, speaker pa hi khipākhala kaji hi a katheina. Kha ali mathāmeida katheiya mi leiakha, da ana invite kasāna. Kathei kaji hiva apong khani, akhava thāda maramli theiya kaji. Mister so and so hi hikathā mina ji, awui maramli ila pao shāi, a hikathā mina da i pao shāi, theiya kaji akha. Akhava, ini ot sāngarum haoda a khipālākkhala kaji i theichaowa kaji akha. Relationship leilaga, khangashik, khangarum akha leilaga, theilāka kajiwui akha. Ajawui theme hili, Vareli kathei avāva kaji hi, hi khani sāda khaiki kajina. Rāzangda khalei avā ngarābing ranu, naoda avā sāra kajibing sālapai. Chimang maningla, iwui mirinli avā da khaleiya ithum katonga machukngarumngai kajina. Avā kajina hi, avā kajina shāvāpa hi, Varewui, Vare hi hikathāna ji, da thāda shālaga kapama. Theory li knowledge khaleiakha, maningakha, Vare kaji hithālāka da relationship kachikathā leihaida, Vareli theilāka kaji mikhala avākhala kaji machukngarumngai kajina. Bible wui athishurda Vareli kathei kaji hi khili hokhala jiakha, Jishu Khristana John 14:9 li kahāng, I khipākhala da nana theiakha, iwui Avāli katheina. Jishu Khristana kahāngna, I khipākhala kaji nana theiakha, Vare chili na kathei. Vare kaji hi nawui mangāli azak eina mizak eina marāmana. Kha Jishu I khipākhala kaji nana theiakha, chi Vareli katheina. Chieina chimang maningla, John 1 wui 12, 13 lila hithāda hāng kajina. Kha awui mingli shitsangda ali khuikasanga, ashiwui, la asāwui kaphaning, la mikumowui kaphaning eina maningla, Varewui kaphaning eina kapharā saikorali ana Varewui naongarā ngasākhavai pangshap mi. Hiwui kakhalatva, Vare kathei kaji hiva, ithumna Jishu Khristali relationship khalei kaji hili kahāng. Jishu Khrista khipākhala da theishingkakhui kaji hili Vare kathei. Kala Jishu Khristawui mi sākahaiya kajipa hili, oh, I Vareli thei da hāngpaira kajina. Khristali mangashikrangda khaleiya, Khristali mangarumrangda khaleiya pa chiva Vare kathei mahothura. Bible wui athishurda kahāngna. Nana Khrista khipākhala kaji theihaira da nana hāngngaiakha, rimeithuida na ali khangashik leiphalungra. Hiva relationship na. Varivarāwui mi ngasāphalungra. Varewui shimkhur ngasāphalungra. Chieina arui pāshok kahaiya John 1 wui 12, 13 na kahāngva, Varewui mi khangasā kaji hi mikumowui ashee asā eina marāmana ji. Tangkhulli hina hi shoida khaleiakha, ishāva ishāvā chi Vareshi sāhaoda, aniwui shimkhur alungli ila kapharānao sāhaoda I Vareshina. Youth kachungkhali testimony share sālu jiakha athumwui first introduction li, "I was born in a Christian family" da hāngda. I Vareshi shimkhurwuili pharai. Ina hi chiyākha mayāngai majimana. Theishingkhui kahai miva hāngpai. Ishāva ishāvā Khristali khangaruma mina da ina ishāva ishāvā maramli theishingkhui haiakha, I ishāva ishāvāwui, ani Vareshi sāhaoda aniwui alungli I kapharāna kaja hāngpai. Kha ishāva ishāvāva Varivarāli ngashik chaola jiakha, oi, matheimana, aniwui kharing kharak chi mahāngrarmana. Chilaga, I Vareshi shimkhurli pharai da introduce sā chi I mamayāngai. Arui honthot china. Tangkhulwui kaphaningva khikhala jiakha, ava avā china church wui member sāhaiakha, a Vareshina da khui kaji. Chieina ila church member sākahaiwui shimkhurli rāpharāsanga jiakha, ila church member by my baptism, baptize sāhaomo, chieina ila Vareshina da khui kaji. Ina hi mamayāngailāk jina. Bible athishurdava Vareshi kaji hiva Varivarāwui mi ngasākahaibing chili Vareshi. Chieina arui Bible pāshok kahai hiya, ashee asāwui eina marāmakho. Nashāva nashāvāwui ashee asā ngarumhaowa, ani hi Vareshina jihaokada, aniwui eina pharāshok haoda na Vareshi masāmana. Na Vareshi sāra jiakha, Khristali shitsangda khuikasang, pāshok kahai chili china ji. Nana Khristali shitsanghaida, khuisanghaida, nala Khristali ngarumhaira jiakha, na Varewui shimkhurnao ngasāhaira. God's family akha ngasāhaira. Chiwui vang eina na hi Varivarāli khangaruma relationship leihaokada, Vareli theiya, na kathei mina da nali hāngpaira kajina. Kha chi maleiakha mahāngpai. Example sāda, po kazā mibingna, ili milu, ili kapo thaihaira, paisa do, anna do, bhuk lage. Pokha nathum khi sādo, ithum khi sādo? Lumashanhaida mida. Khami ngavāda lei ithum, po kazānaoli, beggars li. Khiwui vang mida? Nawui shimkhur sāhaoda na mila? Maningmada. Iniwui relationship khikha maleimada. Kha ali yanglaga lumashan haowa, leishi haowa. Chiwui vang eina lumashanhaida ina. Kateonao mangla lam mihaoda. Varivarā hiva, ana semkhui kahaiya okathui apuk apak leida khalei katonga hili lumashanna, leishiya. Hindu pa chilila leishiya, lumashanna, khiwuivang Varivarā hiva lukhamashanna Varivarā sāhaola. Katongali ngaraichāda leishi ser, lumashan ser. Kha, awui shimkhur ngasākahaiya mi kaji hili special privilege chili khaleina. Ali awui shimkhur sāda ali rāngarumkahaiya, Khristali shitsangda awui mi sākahaiya kachibing hili special sākhamei, mataikhamei privilege lei kaji. Chibingwui vangna, sāmanda chi hāngda khalei hi. Avāva katongli miphāphāki kaji maningmakho. Sāman miki kaji hi, Varivarana sāman mida kaji hi. Ajawui theme khuishokda khalei Psalm 128 wui athishurdava, sāman kaji hili khi maikhala jiakha, mati sāda chitheihaidalei. Verse 2 li, chikathā avāva chiliva, ana kasāsā katonga shokmingasakra. Ana sāda khalei katonga success and prosperity leingasakra. Awui mirinli, ana ot sāda khalei katongli success leira, prosperity leira. Verse 2 and 3 li, apreiva chila shimli pamsālala, apreiva chila ana sāda khalei katongli shokmingasakra. Proverbs 31 wui verses 10 to 31 pākatāli, ithumna Varivarali katheiya preiva da, shanao da Mother's Day rākha matui matui chi. Preiva chi shimli pamda, ana sāda khalei katonga ala tāchamhaira, sokhami eina pemra. Nao chibing chi eina tangda, naola samphanglaga, naola mayālaga, ringphālāk eina okthuira. Chimang maningla ashi shimkhur ringkaphā mang maningla ashi shimkhurwui mangā eina shimkhur kānshoklaga society li eina tangda sokhami chaivāngasakra. Sāman chi china chi. Sokhami sāman chi mathālāk eina shimkhur alunglila, shimkhur kānshokdalila sokhami leipingkahai. Kha hi khipāna khuira? Hi katongawui vangna. Katongali announcement, general information announce sākahailāka hi. Cho, sāman chi, sokhami chi samphangkhangaiya khipā longkhala? Katongana samphangpai kho, kha khipāna samphangra jiakha, Vareli katheiya mang china samphangpai. Vareli katheiya mang china samphangra. Vareli theihaoda, a khipākhala da theihaoda, ali ngacheehaomo, kahāng nganāhaomo, chibing mangna samphangki kaji kahai. Chieina aja ishina theme li hāngda khalei hi, Vareli katheiya pa china kho sāman samphangki kaji. Ringkaphā mirin hi katongana ningchāngser. Khipākha shimkhur maringphāngaimana, ringshilaga thāda okthuingaiya. Chayang eina broken family eina okthuingai kaji maleisāmara. Mi katonga complete sālāk eina ringphālāk kahaiya shimkhur sālaga okthuingaiser. Kha okthuikhangai chi khipāna samphangpai, samphangkapai chiva mi akhamang. Verse 2 li rinsit eina mi akhamanga, particular sāna, singular eina kapikahai. Chi khipānakhala jiakha, Vareli, Vare khipākhala da theida ali relationship leilaga theishingkhuihaida kahāng khanganābing. 1 John 2 wui 3, 4 la ina pāshoka. 1 John 3, 4 li, 2 wui 3, 4 li thai. Ithumna Varewui ningkhami nganākha, ali ithumna theida theishingkhui. Ishāmeili thei jilaga awui ningkhami manganāsangakha, a chi kakapi kamina, kala awuili khamashung maleimana. Ina aja na Vareli matheida avāngarāli ngahānsi jiakha khi ngahānkāmara? Aish, theiya. Vare khipākhala theihaokada ila church member akha kasā maning ngahānkāpaida. Kha arui Bible verse pāshok kahaiwui athishurdala, Vareli theiya, nana iva Vareli theiya jisālapaiya. Kha nava awui ningkhami manganāsangakha, na kakapi kamina. Na sākakhaninga Vareshi, na akachanga Vareshi maning. Nava kachangkhat Khristali shitsanglaga khuikasanga mipā chiva maningmana. Nashāva nashāvāna Vareshina jihaokada, church member akhana jihaokada, chiwui mingpho mang eina Vareshi sālaga kazata mi sāhaira. Chikathābingwui vang maning sokhami sāman hi. Aja hāngda khalei sokhami sāmanva rinsit eina Khristali theihaoda awui kahāng khanganā. Chiwui vang eina Psalm number 128 wui first 1 wui B chili kahāng chi china. Awui apongli kazata mi. Varewui apongli kazata mi, English einava kahāng khanganā, awui kakaso khanganā, obedience. Vareli theiya kaji hina shaphairala ithumwui mirin hi. Sokhami samphangkhavaiwui vang, i Khristali relationship leihaoda, Varewui shimkhur ngasāhaira. Ara i relationship leihaira, chieina Varivara khipākhala i theihaira jilaga, chili matanghaimana. Nana Varivarawui shimkhur ngasāhaira jiakha, mi ngasāhaira jiakha, nawui responsibility leiluihao. Thāda ngalāngda Jishuli khuisanghaira, relationship leihaira kaji eina, khutakli nawui sokhami chi ot rāki kaji maning chi. Sāman chi pat sāda rāki kaji maning chi. Ithumwui sāran leiluifa kajina. Bible na ithumli chizukhami chi, responsibility la khazangluifa kaji. Tangkhulwui context athishurda, ithum Tangkhulliva avāva hina shimkhurwui akuina. Marakhali ina phaninglaga, ta avāva ngarā hi, achichāwui role and responsibility hi makathei hi khiwui vang khana chang, da question la kachung sāngai ji. Cho, aja iramli, example sāda, iramli, hiwui program manga function singkare, phazat ngarumre, sāshaire, jiakha yumburenbing, shimkhurwui avabing, avābing, avā ngarāshoklu da athumli ho. Cho, khikhi kaka special sālāk kaka singkaki jihaire jiakha, cho, shimkhurwui avābing, privilege avābing, khamathā shong, shaikhavai, mangkhavai kajili avābingna khui. Shimli ava ngarā chotchāngriri eina sheba langpa sālaga yangda khaleibingli mahomadei. Avāwui privilege chi, chieina yangakha avā chi sāngaina kaji. Lumlao pao, morshong khavai jihaiakha avāwui privilege kapai maning. Ringphāye. Nali chithāda head of the family wui ming phomida khalei chi, chiwui athishurda nali privilege la rālākda khalei. Ringphā khavaila head ne kaji nali recognize sākhamiwui, nali ringkaphāla samphangngasak kaji. Chi tākameina, nawui responsibility la khaleilākhao. Pāshok haiya theme chiwui athishurda responsibility chi hithāda group kathum eina khaingai. Akhana, shimkhurwui kashakazā, shimkhurwui darkar kasā, ithumwui kharing kharakli, physically darkar sāda khalei, lanwui apongli. Hi avāli, nana hi yangsangranu. Chiwui vang eina verse 2 lila kahāng, napāngna khanangda ot kasā chiwui heithei nana zāra. Shimkhurwui ngarin khavai, chimang maningla Bible li, Timothy lila chihāng, 1 Timothy 5 wui 8 lila. Avā, nawui ot ngarut akha hiva khikhala jiakha shimkhurwui darkar chi ngarinmilu. Nana shimkhurwui darkar hi mangarinmirarakha, nawui shitkasang chi question sāra jidei. Na Varivarāli katheiya mine jiakha, shitkasanga mi akhane jiakha, shimkhurwui darkar kasā chi ngarinmi phalungra. Chieina avāva ngarāli, na ngachang mashipaimara. Ot sāphalungra. Ot makasā mi chi maphazāranu. 2 Thessalonians 3:10 lila chihāng. Ot makasā mi chi, ngachang shikahai mi chi maphazāranu. Ot sāphalungra, khanangda ot sāphalungra. Tangkhulliva, responsibility hi ava ngarā kachungkhali khami ina thei. Matailāk eina thāda ram local context eina kahāng. Hiliva ichākha matheimatra hiwui context va. Hiliva city life sāhaoda avala avāla khani ot masākha masākapai eina da sākhangarokla tarākha zangda leira. Ramvakwui context va, ava china chotchāngriri shak kasā eina pheisānao samphangkhuika. Maningakha hanthot hapnao phākhuilaga khayorka. Khikhala ot naonao, shimkhurwui darkar kasā chi ngarin khavai, naobingwui darkar kasā chi ngarinpai khavai chieina chotchāngriri eina ot sālaga pheisānao kateo khuiungka, ashāvāna khi sāmarao to. Avāva china unglaga, na pheisā khalei chi khuishok. Mamiakha torture. Avāva hi, avāna active sālāk eina role chi khuilaga, ishi shimkhurwui ngarin khavai, cho, avā ina sākapai chi hine ina sāke, avana na sākapai chi hina sā, naona sākapai sā, ana role hi ngareoki kaji, kajipa masāla khi sā, avana chotlāk eina samkaphanga katinao chieina tangda ungkapai khuimiwa. Laga khi sādo? Kayāng khareili, awui ningkachāng, awui khamor penkhavai, awui mik ngayamkhavai. Role hi opposite sākahai kathāla lei chi. Avāna yangsang kharan chi mayangsangthuda, awui responsibility chi makhuithuda, avana khuithuikahai. Avana kakhui mang machila, teomeikha kakhui chinao eina tangda, avāna ungaponlui kaji. Vareli katheiya avā chiva, awui roles and responsibility, shimkhurli darkar kasā chi ngarinmi khavai hi, awui yangsang chi, awui yangsang kharanne chi ava thei, chiwui athishurda ava ot sāi. Kha ot kasā katong hi pheipāng khanangda ot sāhaolu jida, Tangkhulli business ot kasā tarākha leida, kha illegal, ainna makhamayā ot sālagala sāyawa, Bible mamayāng. Nana shimkhurwui vang ngarin khavaine da nana kachungkha hiya ot sālaga samphangsālala, Varivarāwui ain kailaga nana sāda leiakha, chiya accept masāluithura. Chiya mamayāluimara. Naoshinao akhana awui testimony church li thāda share sāiwa. A hi ara ramli pampamlaga class 12 pass sāhaoda cho, city li vātamura da vāthuikahai. Ana ngayur pamda leiakha, ashāva ashāvāna khi min sālaga, khi ot sālaga naongarāli nganaokhala kaji hi nao hi theina haida. Ana ayarli shoktamura kaji tharan, ava avāli warn sāi ji. Nanina sāda khalei means chieina pheisā tamkhuilaga ili machihorālāklu. Iwui katam kashili, nanina sāda khalei ot mangā chieina tamkakhui pheisā hi khamashunga ot sālaga chihokharā maningmanei kaji i theirai, chiwuivang eina ili machihorālāklu. Naniwui khuiki kajipaliva, i hotnathuihaoki, ina phāthuihaoki, i khalattana khamashunga ot sālaga, Varivarali seihā sāmanlaga ina phāki, da challenge sāi ji. Chieina ava avā hi chithang wan ning pharāhui jimo. Yo, nao hikathā hi khikha mamachukmaka da phaning kasā. Kha inao hi ara rarsanghaira leidei, phaptāphokhaira leidei. Chi machukkhuilaga, ning ngateida ava avā chithotwui eina, inina sāda khalei hi, shimkhur darkar kasā chi ngarinkhavai kasā hi, ain kakaiya. Varivarana maningkachānga otpa hi masāla. Varivarana inili yāngpangshapmida khalei hi, kaphā apongli, khi apong eina nikhala, seihā sālaga ot mangā phākhuilaga sāthuihaosei da ning ngateikhuilaga, iniwui pheikar mashungkhuiya kaji testimony lei. Leikashiyabing, ot sālu, sālu jida eida ot katonga sākapai maningmakho. Samphangda khalei opportunity katonga khuipaphākapai maningmanei. Bible wui athishurda, Varivarana mayākha mamayāli, Varivarawui ningyāng khaunglungli ot sākapai kha masāpai, ithum khamachuk darkar sāya. Nashāva nashāvālila chi papamei, hānglu, nana yanglaga nguida lei jiakha correction sālu. Bible wui athishurda kahāngmanei. Chimang maningla, matailāk kahai akhala, avāvawui responsibility hili kakhane point sāda, manglārin yangsangkhami. Manglārin yangsangkhami. Ithumwui spiritual well-being hi, apreiva hi, nao leikahaiyabing hi, naongarā leida khaleibing hi, Vareli relationship leiserhaira maleiserrang. I nao khani, Varivarana somida ishi preigahar nao katete nao khani shanao miya. Arui nao teolāk fuda lei, nganuilāk fuda lei aniva. Ina Varivarawui tuida hiyākha kahāng ani phap matārarang. Ishi preigahar iniwui khangathuma kala kaphongshir einala seihā sāmiching kaji point akha hi hinei. Nao khani hi Varivara, aja preigahar inina ava avā akha sāda inina na khipākhala da kathei thāda, nao khani mashun makhui mataisang mamanda ning mathinglāk eina rarkasang hili, anilila thaklāk eina na khipākhala theingasakmilāklu. Okathui hili, ishi shimkhur preigahar nao khani zanglaga family nei da okathui hili leishilāk eina, we are one family da kapam hi. Himang maningla, kazingramlila, okathuiwui shongza khangkhui kupkahai thili, ishi shimkhur katonga kazingramlila khokkha sāda vāzangai kaji hi, hi ningchāng. Avamang vālaga ringphāla, avāmang vālaga ringphāla, naongarābing chili ano thāhaoshila. Okathuili shimkhur akhanei kaji hi, kazingramlila katonga citizenship khuilaga khavā chi maringphā. Citizenship, kazingramwui citizenship kakhui kaji hiva, mi avavawui individual choice nei, individual commitment nei hiva. Khristali ngashikkhuida Varewui shimkhur khangasā kaji hiva, iwui decision nei, individual decision. Ina kazingram vāngaila, Khristali i ngashikkhuira. Chiwui athishurda kazingramwui citizenship chi i vākhuiki kaji. Inao ngalāva chinala kazingramwui citizenship khuingaila, a khalatta vākhuiki kaji. Ithum okathui hiliva Tangkhulwui context athishurdava, i hi, ishi hi ramvunao dala. Ishina, ishi ramvunao masāngaithura, ishi Ukhrulnao sāngai jiakha, Ukhrulli vālaga Hunphunwui awungali, awui awungawui VA bing ngayurlaga athumli citizenship vāpokina. Khipāna vāra, ishi avava mavāmara dei. Shimkhurwui akui avā china, avāva hina, igahar hina vālaga, cho, ili ngasoda ipreiva inao khani hi, nashiwui citizen sāhaoki, da vāpoki kajina hi. Okathuiliva avāva china, responsible person va china, lāk vākhuipai kaji. Kha kazingramli achi mathāpai. Kazingramliva achichāna khuiki kajina. Ishi shimkhur katongawuida petition sign sālaga avāna ina head da jihaida ana through sāki kajina. Mi avavana khuiki kaji. Chiwui vang eina avāngarāli hi machukngasakngai kajina. Nana Khristali khuikasang kahaiya, kazingramwui citizen khuikahaiya mina jiakha, napreiva chi kathāli check kasā hi nawui responsibility tākahai. Nanaongarā nali Varivarana nao kayākha somida lei. Nao avāva chi kazingramwui ruichumnao sāhairala kaji check kasā chi nawui tungli leikahai. Check sālaga, oh, china Khristali khuisangserhaira, ringphāhaira. Chili mashapmana. Ishi manglārin, ishi family wui manglārin hi rarsangda leikha mararsangli. Ishi shimkhurwui manglārin hi mangā shong vāleikha mavāli. Chikathāda aming eina Vareshi da khuisanghaisālala Vareshina jilaga thāda machuikālākla pamkahai Vareshi sāla. Shimkhurli, avali, avāli, anaoli home kazemkhuilaga, shimkhur church vākāsa kaji hi avāwui khak ngasāki kajina. Ishi shimkhur devotion khuisa, family worship khuisa, ishi shimkhur seihā sāsa da kahāng hi avāwui khak ngasāki kajina. Avangarābingna thukmeihaida, sei avā sāsa, sāsa jiakha, mibingna yangkharāli khi sādo Tangkhulliva. Ashi shimkhur hiva avana khamunga shimkhurna. Khipāna da chi, chikathā image leikhangasak chi, avā nawui dala. Example sāda, i gahara hi Bible tamlaga da kasā mi maningmada. Kha iva Bible katamnao dala, chieina iva hithāda preaching kasā mi dala, i gahara chi maningthu. Chieina ina example sāda iwui shimli, ishi i gaharana sāki kaji role pa chi masāthuda ana silent sākahai vang eina ina, hai, hani sāki kajina, so, sāusa, sāusa da ina kathong zatsi kaja. Khongnai yaruibingna ishi shimkhurli yangrālaga khi hāngra do, Tangkhulwui context athishurda. Hipa shi hi apreivana khamunga shimkhur dei. Tangkhulliva apreivana khamunga shimkhur dei kaji negative dei. Encouraging word maningmada hiva. Negative eina kahāngda. Kharali makhayui, preivali makhayuiya shimkhur lamo, da project sākahaira chi, chi khipāna da. Gahara nana nawui role khuikharan chi makhuithu kajiwui vang maningmala. Nana makhuithuakha, apreivana ina, hai, mibingna theinghuipaishina, preivana khayuiya shimkhur kada machukkaipaishina da inala kasai kasai len. Ishi shimkhur manglārinva thingai thira yo. Kathong khami mi maleiakha kathāora. Avāngarā. Shimkhur akhawui akui chi nali mikahaina, apreivali mamimana. Nali mihaokada nana khuiki kaji sai. Na makhuithura jiakha, napreivana khuithuihaora. Chi maningakha nashi means maleiluila, thiphalunghaora. Avāvana, avā shoklāk eina, theithangmeilāk eina, iwui shimkhurwui manglārin reikasang hakkasang hi, iwui ot ngarutna, iwui sāranna, iwui yangsang kharanna da mathālāk eina yangsang khami chi ithum chi kahaowa. Kakathumali, society wui alungli. Ithum hi society li okathui shimkhur sāhaomo. Ishimang, nashimang da mapam, society akhawui lungli. Iwui faith hi exercise sāki jihao. I Khristali shitkasanga shimkhurna, miphuna kaji hi society li phongkashokda, action chi society na kathei sāhao. Chieina society hi ignore masāpai. Avāngarābing, nawui nao chi, napreiva chi, yaruiwui marakli presentable ningkha maningkhala kaji check sāngasakngai. Yaruili, yaruiwui alungli destroyer sālikha, contributor sālikha, check sāngasakngai. Chi nawui role lāka chi, sāran lāka chi. Iwui naongarā hina, ipreiva hina, yarui mangāli alungli kazang tharanli, yaruili sāzakhavai, yaruili sākakachama role ngareoda leikha, maningakha yaruili zanglaga yaruiwui vang kaphā contribute sākhamiya preiva naongarā ngasālikhala kaji hi avā akhawui check sākharana ot ngarutlāka. Society akhali presentable sālāk eina semkhavai chi nawui pāngli misangkahaina. Aja Tangkhulli chi papama. Family khararchan tarākha lei. Naomayarnao tharāni chi. Thākha naobing chi society li kathā do? Society li positive sālāk kahai contribution akhala maleira. Nao kachungkhani chi ashiva. Tangkhulva naomayara jiakha ngamlākdei. Iya nao ngalāva khani leifuwa, arui hi khanina. Ina Bible vātamthuihaora chieina ramnao kachikathāna, ya, Naomayarnao maleiranglaga vātamrala. Ning machotlang, hanunglaga ungpharāmira. China. Mayarnao jihaiakha, oh, da khangkādala khiwui vang. Mayarnao hina aman sakkhameina da, mei, ithum deny masāma. Eve li Adam li semri kho, ngalānaobing. Eve liva Adam li semri kho. Bible na saklāk eina mayarnao akhali value sāda khalei chi honor sālāka. Family wui setup li, avāva nali chuilāk eina khangkakā chi, khangkarānda khangkakālāka, honor sālāka. Nana honor kasā, ithumna nali honor kasā thāda, nala nawui responsibility chi mathālāk eina khuiakha, mataimeikhar na horshokki kajina. Kha nana makhuithuda mi kachungkhana chi hāngkahaidala, avāva masātheila sākahaiwui. Nao kachikathāva ishāvāli avā mahongngaimana leida lei kho. Naoshinao akha school li ashāvā china vā kajina, nao china, nao mayara china, pao khami shimkhurli. Ishi school li ishāvāli marāngasaklu, khayākai. Pao chi shālaga i ning sāzai. Avā akhali nao akhana matheikhangai. Ali theikha iva khayākai. Iwui ngasotnaowui marakli ishāvā kharā chi i khayākai. Chili dishonor sāmeida khi leikhala chang. Shimkhur akhawui akui kaji hi avāda. Chuilāk eina haikharāna, khangkālaga masotmilaga okthuikharāna akui chili, i ali theikha khayākai. Avā masātheithuda society wui alungli naongarāna khayākkahai. Chimang maningla, avāna shimli pamda leilaga, shimlungli pamda leilaga, naongarābingli society li kathāda zangra khala kaji acham aram matamchitheithuda, naongarābing chi society li kashok tharanliva, society na destroyer na hiva, maningchāng. Nao tarākha khaleiwui kankhana makhalei. Mayarnao tarākha khaleiwui glory akhala makhalei. Ringkaphā makhalei. Chi kankhana leila kajina. Leikashi avāngarābing, hithāda nana hāngtākahai ot mangābing chi rimeithuida Khristali shitkasang eina na chi ali zangkahai. Ali zanghaokida nawui responsibility chi khi, nawui privilege, nawui status, position wui athishurda nawui responsibility, manglā rinla, phasā rinwui darkar kasāla, society rinwuila, ara na hi sāki kajina, nana hi sāser haiakha, naomeithuida, sākahai chiwui sāman china samphanglākra dala. Ringphāhaora dala, shimkhur chingri haora dala. Shimkhur mang chila, yaruina yangkharālila, sokapaiya shimkhur ngasāhaira dala. Chili ringphāmeida khi lei. Ara hi responsibility hāng chieina, mangachina, athang laa kasā chili. Hili, laa kasāli zangkahai, avāwui otphun kayākha ritto, ritnaiya. Avāwui otphun hi maritnamala hi, het sākhangasak hi, thāda mingpho mang khuilaga pamki kaji maningmo. Nawui position, nali status chiyākha hetna da mikahai chiwui khayā chiyākha na ot makasā masāpaithura. Komlāk eina, lemlāk eina, i hetna, ili sheba sālu, ili thaklu, ili phāwuilu kajiva maning kaji. Kha het sāhaokida, ringphā leikha ringshili, ipreiva iwui naongarābing, shimkhur alungli ngarinlāk eina okthuili kha maokthuili, Varivarāwui miktāli ishi shimkhur khokkayāng kha masāli check sāra. Ishi shimkhurwui eina kānshoklaga society wui alungli, ishi shimkhur kathāda okthuida lei, society na tamkhui shukkhui kapaiya khamathā shimkhurna da machukda khaleiya, yangrāda khalei shimkhur ngasāli kha mangasāli check kasā hi, otphun hi maritnamala kajina, mapaimana. Avā sāda khaleibing na machukyangngai. Na chikathāwui yanglaga, ha, avā kasāda i, Varivarāna lumashanmida i sāda lei. Jirakha, ai, point bing chiyākha lam zangthura. Yaronnao sāda khaleibing, avāwui ot ngarut hi mapaimakho. Nana yanglaga, ithangkha mathangkha Varivarāna mayāmikha, iwui khavaknao, khavakva samkaphang tharan, ila shimkhur akha semkālaga avā sāra jiakha na prepare sāpaihaira. Avā sākahaina na, jo ara kahaola sāuke majimara. Nawui relationship Khristali aruina haophok hao. Na chi mahaophokkhuithura jiakha na Vareshi shimkhur kaji na masemkāpai. Nawui haokaphok chi sāvāra. Iva thāda avāva sāngai shimkhurda shimpanlaga ngalāva khuilaga, nao leilaga pamngai, kha responsibility makhuingaimana jiakha ngalā makhuida thālu, hi hāngngai. Aja Tangkhulli responsibility makhuingaila ngalā khuikhangai, nao leikhangai chungna kahaiwui problem na. I avā akha sākha iwui responsibility chi hilamo. Bible na ili mikahai responsibility chi hithei chang da matheikhangaiya. Chiwui eina yamkhangaiya avā chungna kahaiwui problem. Shimkhur khiwui vang eina broken sāngarok hao. Preikhar khiwui vang eina mangashik theingarok thu. Naonganaoli kala kathāda kali vāyonngarok hao. Avā akhava sāngaiser. Leikashinao leilaga preiva khuingaiser wa mayarnaobing hi. Makhuingai kasangla. Iwui tui hi yonhaorala. Leikashinao da leilaga gaharava sāngai jidala. Laga nao maleirang kajibing, preikhar. Nao khuingai, nao leingai, leingai jiserda leira dei. Mei, nao maleiakha shimkhur complete makasā thālāka. Complete makasā thāya. Iva nao khanina, kaji shanao tuituiya. Aruila complete makasā thāya. Mayarnao mazangthumo. Family complete jiakha nao khalei chi, naongalāvala ngavā, naomayarala ngavā da khanini. Shanaola mayarnao da leiakha complete sākhamei thāya. Nao ningchāngsera. Kha responsibility leikho. Nana chi makhuirar phalungmara, kala iva chi avoid sāngai jiakha shim mapanda thālu. Chungna haira Tangkhulli hikathā gaharnao hi. Hikathā chungna kahai vang aja ithum Tangkhul mareisanglāk. Tangkhul church membership va chungkhangai chunga. Ithum baptize sāhaomo. Baptism hi yarnao einala sāngarok haomo. Khristali khuisang chaohaida baptize sāla jiakha maning kaji. Zingkum kaphā haira. Nashi yarnaobing sāpai haira. Kha baptize kasā kaji hiva personally, oh, i Jishu Khristali shitsanga, mayai, ne, Jishu. I khipākhala i theilāk haira. Nawui mangāli i khangui khayonna nei da i mayāhaira. Cho, aja eina thuilaga nawui sāhao. No looking back. Mirin hi nali misanghaoga. Misangkahaiyabing hi, hina, cho, yaruibing da publicly declare kasāna jimo. Iwui shitkasang chi, Khristali i mirin misanghaira kho. Baptism na chi yaruili phongkhamina jimo. Chieina baptism kaji hiya Khristali misangkahaiya pa hina baptize vākasā dala. Kha Tangkhulliva, Khristaliva mamavāmisang. Na Jishuli shitsangla, mai shitsang. Oh, nawui shitkasang athishurda pur baptize sāmi. Church member va mataikhangai mataisangdala. Kha kachangkhat Khristali misangkahai mila kaji tharanli maningkasā mi tarākha leihaowa. Hikathābing hi chungna kahaiwui vang eina aja Tangkhulli gahara sāhaira, avāva mingpho samphanghaira jilala, nawui shimkhur chi kha kathāda khayang tharanli acho sāsā. Hina hi. Responsibility chungna haida, yamhaosei kajila masālu. Oh, kahāng thāda, ngalā makhuila pamramo iva, kajila masālu. Wuk makhananglāklu. Bible verse akha leifui. Paulna kahāng, Philippians 4 wui 13 li. Khristawui pangshap manga eina ina ot saikora sāshapa. Na mayamluipaimanei. Mayarnao akha sāda nali pharākahainei. Tangkhulwui context athishurda Varivarana Bible na chizumi kahai athishurda family akha semkakā kaji hili mayarva chili headship mikahainei. Na mayamluipai. Nana sāngaila masāngaila responsibility chi nali mikahainei. Chiwui vang eina na mayampaithu kada nawui sākapai akha chiva khikhala jiakha, Jishu Khristali nawui mirin misanghailaga, Khrista, iya pangshap maleimara kho. Nana sāngasakngaiya iwui ot manga chi iya masārarmara kho. I khalattawui pangshap eina masārar, na eina ngarumda i sāga. Hamkasang. Na eina i ngarumda sāga. Paulna kahāng, Khristawui manga eina ina ot saikora sāshap. Khristawui manga mang eina ot hi sāshapki kajina, phungshapki kajina. Chitharanli, sāman kaji chi, okathuili leida leilakha, ringkaphā shimkhur kaji hila nashi shimkhur ngasāra. Okathuili leida leilakha, nashi khalattawui alungli ringkaphā mang machila, society wui alunglila, society na yangkakā shimkhur chila nashi ngasāra. Chimang machila, okathui hi nothāhailaga kazingram khavā tharanlila, achichāwui sākahai athishurda, ithum avāva sāmanla leipapamei. Okathui himangli matangmanei sāman kaji hi. Kazingramli ithum vākazang tharanli, achichāna sākahai athishurda, chilila sāman vāshungki kajina. Chi machuklaga, aja ithum ringda leilakha, ringrākahai mirin hi machuklaga, Varivarāwui mangāli khangui leiya jila ning ngateikhuisa. Mangāshong ngareivālaga, i hikathā sāga da machukkhui khavai leila, hotnākhavai pangshapla posa. Achichāwui avāvālila machukunglaga, ajava ishāvāwui vang seihā kasā zimikshola ngasāsa. Ishāvāli pangshap milu, ana sāda khalei chi mayāngaiya, Khristali kazanga avāna jiakha, ringphālu, sochikatlu, Varivarā mingli masotmilu. Mathāmeida sākhavai pangshap pongchonlu. Masārarmana ishāvāva, Bible na hāngkahai avā katheiya chi, Vare katheiya avā chi maningthura jiakha, seihā sāmilu. Varivarāna ali mayāda karan kaokthuini khala mathei, hunna khamang ringda leilakhala, Varivarāna lumashanmiakha, kazingramwui citizenship kakhuiya avā, kala shimkhurli ngakui theilāk eina ngakuida khalei avā chi, nawui mirinli experience sālaga okthuivākhavai ithum seihā sāmisersa, ithum katongli Varena somiranu. Amen.